Dolai hangkor bai khobjak Kamalpurni Nakasi Kamini Raju Devarmani bihik Susmita Devarma 10 tarik August salmario bufani nogo thangnani hnai ongkhormani nogo kifilya ngei bwsai bakran nogo thangui naibo manailia kha khlaijaka bini bagina Suresh Devarma bai kharai thangkhana hnai bihikno tomajagui bwsai Raju Devarma khanawa missing direct khlaikate jesa thayo tongoibo nukhungo kifilei phaina bagui kobokha Sono ring makaron tin tan boy ring kisa saikna regari kisa. Nong nama ni makaron ga an bi uma sung loga thamani. Ano sai kalango amale male pegana an sarikan phayano. Thik ase thandi kam kok sing saka. Engai bo sarik sangam thunga phaya am pumana phun khaika. Bo sa chinoga phaya. Alakan khus khaika an. Khus kaman khaimang maya ga koekjon borona ani dol bai nang phun khaina ga bom kustin phun khaina ga puroi Ang ten dini porakana thana thang entry mark khakan ba kuri noi Hinggai tabuk sesora mane bojaga ni hik bojaga tong saidaman. Nunggu tamu semia kintu bo shonibar dino noko same o chalabo shonibar dino noko Mane boro thana hinai nokhra mane mo. Buma sung nogo Hinggai buma nogle bojaga wa. Machang mongrani machang Hinggai je o chala nungtak sama je chala bo dina shonibar nog ni okhrjak mane chala ni nok khai bojaga. Chala nok ba nakasi barano an nok ba nakasi barano Hinggai o chala ni bumung saidaman kisa saik. Suresh Devarma Nini logi shongni bumung khai. Susmita Devarma Tabuk sak mane tabuk sak jora saidaman bo tabuni hik bojaga tongabrok saidaman khujroma maka. Kicha kicha khanamani bani bubuk tui o chala Bangalore soika kani sonda mola papaina soika Hinggai apani age kuno nok rogo kuno walai khulai rok tong Ono kaja taja puroi ba ano pungo sai kanango ama sono thang phekana ni samane thang ka usuno kok sai kanang to kun kok sai Hinggai mane bini busarok no kuno talangna rok ni sasa odin rogo no dine to kun salia ba busano tarana saya nga ang busa ba nung nar tingga di ang sarikan pain ni saka ba ang nar tingkata Hinggai nung tau lukurok matang kok kacana musung ni hik kono kasaro ang bono jakano nukso nogo phaiso inoi ang ono kasaro nung tabuk taisa nin logi shong phai kai nung taisa bobai kahang kurok kan khung khanai de na tam mu to actually to busa tongo amu tamo nai nai na Hinggai aburin bumung kizani hing bumung kisa saik Susmita Devarma aba bot hai be khobjak noni area Salma area Salma PS area para khai para nakasi para